Soroh nyaksih matan ci jegég san non ci geladin ya. Duh, lén ci nganti apa nu Cokor I Déwa? Caranya? Sekali artis. Artisnya? Di Jakarta. Di Jakarta? Cinta di Atma Negara. Bungut sih. Iya. Cara nyén gelah yang di perempatan nih. Wih, di perempatan nih. Ya, kata dia. Ah, di perempatan nih, tiga, tiga, tiga. Suruh ini renon. Ah, di misi gasur renon kada cicang mangkal itu. Beli di perempatan gasur renon, kéné-kéné kada bocah. Ya ini. Sekali bencong wati tuh. Umur si bencong wati, léak, boy. Nah, Jan. Lén-lén ngadan ci. Nafsu ci nolih gelah ini, ya. Tumben saya nepuk. Ada manding aku pempes. Nak doa alit nu 5 tahun. Nu kamu pempes nih, ini pempes. Popok ini tuh popok. Ini kewah cang-cang doang ci. Ini pokok. Bungut ci mami pokok bungut orang ci. Mana api nih kau? Hah? Api nih kau? Nih? Hah? Sweetie. Sweetie. Oke, ini kursi ini apa, apa? Nah, aja kayaknya kena ci tegang-tegang tadi. Eh, nising. Ke apa aja? Kursi. Rencana wastafel ini sing berangkat. Oh, cuci tangan ini. Cuci tangan. Bukan, wastafel. Tangan, tonggo ke sedekah, Den. Oh, tonggo. Bisa aja di situ. Nyén. Pak Agus Meastra. Isi tonggo kéné kan, Ultraman gak SpongeBob. Hah? Ya? Bangun, Ci. Onen. Hah? Onen ya? Onen apa bangun? Bubuk. Apaan, Ci, bubuk? Ya, bangun, Reno, bangun ya. Wayan nyén tuh. Eh, wayan dulu ya. Wayan nyén. Wayan nyén ini. Eh, yang saya ngerti ya, pentil lah, kenapa? Oh, jangan, nanti mamanya marah di rumah. Eh, sing urut-urut dan balsem nasné. Urut. Oh. Coba. Bungut cicak udah coba. Bangun. Iya, aduh. Cukup. Iya, siap. Iring bener masolah. Siap. Oh. Nggih. Ya. Mau cucuk, Ci? Oke. Ay, bungut, Ci, bunganya oke. Tadi bengor, bungut, Ci. Tumben, Ci. Oh, bungutnya bengor, bungut pengen. Tadi mau bungut, Ci, mai. Mana api nih kau? Halus bungut apa? Bungut. Tuh, halus bungut, Ci, ngomong. Tapi apa halus bungut, lé? Sing dadi kasar ajak tuanku. Sing dadi. Sing dadi, sing dadi orang-orang bungut. Bungut sing dadi. Sing dadi alusan. Apa? Penyaplokan. Bungut ini alit-alit ini orang, Ci. Nggih, ampura alit-alit, Komandan Surya Basraya. Becik. Gedé. Gedé Surya. Gedé Surya Usada. Gedenya? Gedé. Gedé Surya Usada. Kada ci rumah sakit pananae. Gedé, gedé, gedé. Gedé Baskara Putra ya. Saskara apa nyén ada? Nah, ini ada butuh apa ada itu? Nggih. Bangun. Siap. Jadi menurut salah. Nggih. nganggo helm. Bin helm, kén orang helm. Kalau lebih. Ini apa dah nih? Galungan Kuningan. Bungut sih Galungan Kuningan. Tapi ini kan? Ini Gelungan. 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 Niki, tapi niki. Ini saput nih. Put, niki, saput. Niki. Ini sabuk dan. Oh, jawabnya ini. Ini kan? Kamu nanya. Kamu nanya, Bu. Kamu nanya, ya. Terus yang orang kamu nanya, kamu nanya, jawab sih. Ini apa? Bacot. Bacot. Nya, aku juga puluh, jenis-jenis itu, cek, ya. Cik, nak mau negain begitu. Saja. Oh, di hijau, cik, ngaliang. Ini apa pasukan teka pintil namanya? Apa? Teka pintil, teka pintil, namanya apa dong? Kopi dulu, orang. Dari batnya udang selem tuh kan, lain dengan calon kades, biasa. Di sini? Oh, udang selem. Udangnya selem tuh. Udang selem. Kulitnya? Padang. Ada dalam-dalamnya calon masih. Calon apa? Calon dewa yang. Awak sih. Aja onyang calon dewa yang nih. Oh, ya onyang kan aja lindang, kelung, kelung. Nah, nasi jok, kalau jadi katuran karya agung ngendang linggih. Segala dituli, onyang mulang pedagangan, sat maka cino bakti raga ajak makejang, ngaturan pakelem. Apa pakelem tuh? Ya, gitu. Pakelem adalah sesuatu. Aturan panca datu. Ya. Oh, menang pedagangan kita nak. Lihat pakelem mah tawang ci, pakelem tuh di pasir. Pasir, pakelem di gunung. Oh. Nah, pedagangan dia. Sing. Umur ci, menang pedagangan. Menang pedagangan. Oke, ini ya. Kan di karyo mah kejar caranya onyang. Oh, ya, makejar lima gitu. Sing maksudnya gedé karyo. Gedé, dia makejar, makejar empat landil ini ben mending. Sing gitu maksudnya ada karyoné agung makejar. Agung luar biasa konya banyak. Kudang dina kudang lemeng suba ngatur rayah dini. Aja kudang lemeng. Yang sakit dhuwur mepepet dhuwur. Nah, itu the star tuh udah pengikat in real, pang lu, pang inang raga ngatur rayah, pang besik kan. Atur rayah kan pasti ngisi ngotang, nih ngotang tuh. Oh, sing tadi. Tuh, suksemane tuh. Oke. Pasti ngisi gosip-gosip, ya gitu, pang saling. Pokoknya ke pura mau bayar sedikit, ingat selfie. Nah. Suud selfie nunas ini. Soalnya langsung ngajeng nunas, ngajeng with view gitu. View-nya apa? Cari. Oh. Keren. Ngayah with Ida Betara. Gitu. Pokoknya sampun misi ngomong. Harus happy karena apa? Apa? Nak lingsir, para profesor orang kedék nika bisa menambah umur. Menambah umur. Ah, 1 menit kedék bisa menambah umur 1 jam. Ya, 1 jam kedék. 2 jam umur bertambah. Dan terus kedék? Duh. Oh. Kalau kerawasan nunas, Pak Ica. Nunas, Pak Ica. Nunas gede ngepah anu Ica kedék, yén bo pengkedék, pengkenyung, sukses karya di kayangan jagat. Ajo. Baku dui. Ajo. Taruh ngadang sami tanggal 4, ngadang. Apa? Artinya kedut kabéh katuran di wali. Padahal jadi besakit, kedut kabéh, padahal jadi. Bos, bos, iya. Jajan, jajan maro, ibu jacang ci nyenap, ci tenang, gel ci kepuran ci kemo. Nah, ci belah pura. Ada meci ci mai. Cara paling sai ke besakit. Cara gedé di besakit, nying lah sebetulnya. Nying lah sebetulnya. Tuh aja keluarga ini besakit yang tenang. Aduh, sendai ke besakit, lu seneng apa Dharma gitu. Oke, oke, jangsa. Masa nak apa Dharma ini, masa tuh Dharma tuh lebih ditempul gitu. Ada apa Dharma ditempul? Mun ajak kebo, cang ajak kita, cang. Iya, dia kan apa Dharma ini, malah ya cang semua, semua aja. Bareng. Di Jaci Dharma ci. Iya. Kayaknya ada tuh Dharma isi barak-barak tuh. Dharma. PDI. Jadi PDI. Cing lah sorong kan? Hah? Apa tuh? Pané. Oh, kan patuh. Si pané. Pasa. Wih, itu aja pané. Pasa daging. Si pané. Pané telur kawan. Bareng ke besakih maksud cangé. Masa ki pandé, pandé kan di besakih, cang ke batur dan cia. Si orang bareng ada bareng kawin. Bareng tidak cang ke besakih kan? Bareng. Kan itu ci muspo di pasar, cang, ci di pandé, cang di pasar. Ci jauh. Di dempul. Di dempul. Mencang kemo pidan-pidan aja ipun cang. Bahasa Indonesia cang ke batur. Itu salah, itu salah kawin tuh, belumnya seken awang tuh pada mang. Sing. Ya. Pecah sing nama. Ada sing ada di besakih. Apa? Orang buncing baru saya. Orang buncing kok kawitan ada itu? Dulu sing ada di besakih. Karena malunan karang buncing. Oh gitu. Oh. Kono. Menjadi kono. Cang di seken. Seken, udah saya tidak mau banyak. Nah, jadi saya udah aja bapak tuh bahaya. Jadi ngai-ngai ini kan beda, beda. Beda. Kelas beda. Jadi apa nih, Mak? Peran Mak dulu apa Indomaret? Umur sih, pedarman Indomaret ngai-ngai kan, Cang. Tapi, Cang, oh. Sri Aji Kresna Kepakisan. Wih. Wih. Tapi cang sing nawang tongos nih, Cang, nganyak limpat matiga. Aduh, dah. Mun sing nawang aku dia. Apa sakit kan kena buri. Kan ada orang. Iya, kita berpun yang No tiang nak suba ngayah, kita cang ya. Nah. Daripada cang menék macet ini di pedalaman pasar, lebih baik cang di pedalaman. Sing perlu yén macet di pedalaman, sing perlu ke Besakih. Dija? Ditu laku. Dija? Di Pengkolan, di Betén, di Benango, dadi ditu. Sing, jatuh dah, liu lah, masa di pasar, para muspom, jatuh ditu. Sing ngidang macelep, cang sing masak. Satu-satunya nggih macet kan pasar. Apa ceritanya nih? Apa ceritanya? Mana? Nggih, semua Pak Ratu Cokorda, ada sini Ratu Cokorda. Pak, Ratu Cokorda. Nggih. Ini Cokorda. Pedalaman apa ini? Pedalaman? Gunung Kawi. Ini milu Cokorda paling-paling kan ya. Gunung Kawi pedalaman. Pokoknya soroh di Tampaksiring kan onyang. Ya. Tampaksiring Dongpul. Gunung Kawi. Oh. Itu di Tabanan, no? Tabanan. Ayo sih kok sakit. Sing gitu. Ciri khas bunyi Tabanan nih kan. Ya kan, tuh? Bye, bye. Jangan ngomong kan, bisa ngaé canang, sing bisa. Raga ini kan gitu, sing bisa, ya, lén. Bisa ngaé canang, bisa sih. Ngomong berarti. Cén paling benar. Sing bisa. Oh, cara ci itu bungut campur Tabanan lén itu. Ini kan bungut nih. Bin orang bungut. Ini kan bisa, sing gitu. Iya, kan bisa. Kan sing bisa, sing orang malu, sing bisa. Lu bisa, sing. Apa bisa apa sing? Tuh kalau mereka makin didian kemo sing. Kan kemo apa sing? Kemo sing. Sing tuh ada sing, sing pasti tuh. Anu tuh ambigu tuh dong. Ambigu orang sih. Men kemo sing, bisa sing. Kan tadi bolak-balik sing patuh kemo sing, sing kemo. Benar yang ajak raga tuh celep sing. Aja, tawang sing, tawang sing. Tahu batin, sing tawang, sing kemo, kemo sing. Oh, berarti ini lah caranya. Kapiah. Oh, sing kapiah. Berarti sing orang malu. Sing orang malu. Sing dadi gitu. Sing dadi itu dadi. Uli di Tabanan api? Hah? Tabanan api? Di Basang B. Ah, Basang B. Oh, samping Basang siapa? Basang B, yang main-main gitu. Ada jajarannya halus tuh gitu. Oh, halus aja. Naik aja asal ciman wadah timpalen pun mantep gitu di sini. Dan jadi. Di jalan Ciluwung sini tuh. Ijo. Rumah Cijo. Singapadu. Lu jalannya? Iya. Eh? Nih, dajan patung barong tuh kingkin jalan ci. Nah kan, pada mau bener dong. Itu bergelombang sih. Radak lah begitu. Sepatut. Cang lah bisa, bisa cang ya mau ini. Ini bisa ya. Cuaca. Baru ci orang suruh pasir itu jadi mau bisa aja ke bodoh. Ci kayak suruh pasir. Baru ci warna barak, gua cuma ada bisa di banci ya. Ci senawang sejarah. Aduh, ini benar lagi. Tiang sing ngai-ngai, balik. Dia mau bisa aja cuaca tak puluh saja. Ih, saksiang nih, saksiang nih, saksiang nih. Oh. Ceritanya gini, pidan titiang magaé melakak, magaé tukang, ngerehab merajan di Puri Ubud. Kak, ci ngerehab merajan di Puri Ubud. Magaé tukang itu, oh. Sisan merajan di Puri Ubud, anggo kemulan di rumah jaka memisan betara di Ubud aja. Oh, berarti betara ci misan, ci jak cuaca ya, kan? Sing ada hubungan. Sing mau misan tuh mana mis-misan kayu. Lo sisan kayu tuh adane. Itu masih tinggal ciblek kan? Apa? Misan. Ci memisan lah, ci baru tuh misan. Mis-misan kayu. Yang bulan mimis kayu memisan kene. Oke. Mani sisan kayu sangar, ci idih sangar, anggon ka badan celeng rumah sangar. Berarti ci memisan ke celeng ke rumah. Ci ngajak betara di dempul. Oh, berarti betara dia mis-misan. Mis-misan. Setelah jadi sangah yo, eh. Memisan kok di ibadah. Memisan yo. Terus engket dah sedadin sangahnya tetap ke luwung sangah. Tetap terbakar lah. Oh, dia terbakar sangah. Beda orang. Kenapa lah ada terbakar? Terbakar. Jawa kalih sampun. Bisa aja lah, udah tahu lah, mau merama timpal nih, Dani. Raden Suryanata. Raden Suryanata Palungguh Ratu. Kawitan di Tempul. Kapiah kamu kunci, kawit di Tempul jadi. Ah, coba masa kawit di Tempul. Eh, mani ci mati sing nunas sida pengentas sih, kamu. Oh, tapi kasih itu kawit. Ye, sing. Jauh. Koling tidak beranda tuh nunas sida pengentas. Oh, iya. Kurang resek nih gitu. Jadi, bah, ada kemasan, ada kemasan jero aqua, itu ada di Tegrio, jadi benar kita pengentas ada apa tuh? Oh, ci mani ci beli di pengentas Indomaret ci beli. Nah, kita pengentas satu, Bos. Bungut, ye. Raga kalih kasayan ikan. Cek, cek, kasayan, cang ngigel di Paku Dui. Cang apal gedé nganggo mati. Kan gelah nak sing lah kawin dengan mama. Bungut ci. Ada do raga membeda-bedakan. Perlu raga ingat ring kawinan. Kalau do do anggon saing-saingan. Né liunan, né bedik. Jadi nak liu pang sing cara ngedéng raga, pang sing ngaé ormas di antara kawin. Aduh, oh, yang penting raga tetap manyama semeton Bali. Tuh. Ngana sarat kabaosan. Nah, jadi kéné ya, Paman, ada nih kasaran baosan gelah jani nih, nih dahat utama lan Paman inget-inget. Ngana maring puri madarsa. Di jagat madarsa jadi keraosan dengan Paman. Nggih, tapi Dayang. Mapan angon swaca karya mangrastiti ring Hyang Widi. Nah, Bapak Najib lah, ngelah karya gedé, ngrastiti jagat dini di jagat madarsa pura, kaluihannya keraosan. Kéwala kuangan ulam suci. Kija Paman patut rurung. Nah, konyang sarana ulun nak suba jangkep, kalau ada besik né kuangan, ané madan ulam suci, jadi Paman dija, jadi ngalih ulam suci anggén raja karya dini. Kéné karya aku né buka jani, ada nang ngaturang kebo, ada ngaturang céléng, ada ngaturang kuluk. Wénten ngayah nganu bebantenan. Oh. Kéwala di peleman yadnya né kal majalan ada besik ané kuangan, ini besik kadi kuangan. Apa ini kau? Tuh ané madan negep, apa dané? Upakara yadnya suci, ulam suci, ané madan kidang putih. Oh. Kidang putih. Hah? Wah, rasane niki. Oh, kanti mbok kemo ke Taman Safari ngalih sing mah. Safari sing wénten. Oh. Di Bali susu kok ngalih. Ten wénten. Sing mesti gajah kok wénten niku. Oh, gajah. Gajah kok. Tapi kalau nak ngeraosan, yén mbok anggén yadnya sekewaké pasti ke pasti ke kamu. Kéwala pang ada masih usaha. Nggih. Mara sing mana sing dadi kanggoang kita, nggih. Maka dadi gelah kal macecingak kemanian kemana ke tengah ning alas. Oke, dan kéwala cai jak dua. Nggih. Pernah malu, apa dana beli makan dua. Oh, nggih, nggih, nggih. Ada cara kan, ya apa mriko ke alasnya. Pang sing cara kuping liwat tanda. Saja. Beli dah kira. Dan ini masih betul nak akur saja. Kéngkén dia gelah gitu, Bang, bareng-bareng. Nggih, nggih, nggih. Nggih, Waduh, Paman, kemo Paman, dua pedagang. Ya, onyang alih alasnya nih. Saja, pang anjo tidak putih. Nira menisan Paman. Lagi dari sana. Yén dini ngajanan di sepatu. Oh. Mirip sing ten ada di kacang putih. Sing ada, yang di jebin. Pengaji dauné sing mirip ada. Yén daun di pengaji ngelor bedé, kering kubu, lihat sih. Kéné. Lihat tuh. Tadi raka di Jawa mangkin tampilin. Ah, seperti.